A ver, Elia Federico, hazte una vez cómo te lo comes. Aquí está. Sí, es rico. Ok, ya me lo hago. Entonces, Carolina, para ver. Victoria, a ver, sóplalo. Enfríalo un poquito. No lo eches más al fuego. Sóplalo que se enfríe y cómetelo. Para eso ya, te estás comiendo uno todavía. Aquí está el mío. Todo el mundo Ok, aquí. métetelo. Lo voy a meter, yo no lo meto con esa persona. Dale vueltica, no lo dejes pegado. ¿Viste que es rico? Come pues. Ya, está hirviendo. Vicky, ¿por qué no bolsa? Ahí para ir metiendo en la basura. Sabroso, ¿no? ¿Para Victoria, está rico? Muy bien, Elia. A ver, soya. Mira una foto, tío Dani. ¿Está rico, soya? Que se está Cómetelo. incendiando su marshmallow, pero ¿Para? ya lo sopló. Sóplalo. Cómetelo. Cómetelo, ese sabe riquísimo. Ya va, que por aquí no está. No, lo tienes que quemar todo. Vicky, ¿tú no vas a hacer? Ya terminé. No, chica, cómetelo. Sopla aquí. Victoria, Carolina, ¿está rico? ¿Y soya? Mira, enseña. Ahora cómetelo. Pégale mordisco ahí para que maten a la cámara. Te vas a quemar, cuidado, te vas a quemar. Me voy a comer otro. Ya, Daniel. Diente negro, te tienes que cepillar los dientes. Mira, diente negro. ¿Sabes cómo yo me como mis marshmallows? Fran, ponte esto otra vez acá en la boca. Dame, Ana, dame. Es un granjero. Con eso me la herida. Después lo soplo y me lo como. Mamá, no me gusta esto. Divino. ¿Y soya, para ver cómo hace soya? Acércalo más, hijo. Yulo. ¿Está caliente? No, mames. Tómalo encima. ¡Ay! ¡Sóplalo! Mira, Vicky, me va a causar un incendio. ¿Viste todo eso? Cómetelo.